Tos seca o con flemas, dile adiós con Así es, la bugambilia. bugambilia no solo es una planta ornamental muy bonita, también tiene propiedades medicinales. Su infusión o té se utiliza en la medicina tradicional para aliviar la tos seca y con flemas, gracias a sus propiedades expectorantes y antiinflamatorias. Una infusión de este té se utiliza para darle sabor a aguas frescas, incluso darle color a un arroz. Así que si quieres curar la tos con flemas, usa blancas, rosadas y fuchsias. Y si tienes tos seca, solo las fuchsias. Solo hierve agua, 1 litro de agua y 20 flores y deja reposar y agregas unas gotas de limón. Es increíble cómo la naturaleza nos da remedios para nuestros males. Así que córrele por una planta de estas para que la tengas en casa y así la puedas utilizar. Porque la tía de los tamales soy yo. Bye bye.